Hambai, chini media takhuk songno tai chini oro ani logi o tongo chini ex TWF ni president tai tak bortomani MLA chini bukhuk Swapna Debbarma tai joto chini TWF Central Committee ni tongo bukhuk Rita song, Purbi song, tai oro chini bukhuk Singli, Agartala Town Committee ni bises khai chini Vice President rok joto Town Committee ni bukhuk song. Norok joto saimano lai thangnai 11 tarik. 11 tarigo oro kaisa gotona wngwi thangkha phungni 10:30 ta bajimani jora, tammani jorao chini oro sob somoino chini Tiprasarok mwkhwtwng phalo. Mwkhwtwng phalwino bongni songsar choli. Hwnkhe at kaisa phaiwi police rok tai sadharon municipal corporation ni gari chaloknai permanent boya bo, permanent boya o gari chaloknai chwng khobor mankha. Phaiwi jebabe jongi ahai, mane jemon ugroponthi rok manwi kubui talango. Haino ma hinjinai bele Agartala sohorni ugrobadi. Ang kha a kok chwng sana muchung. Agartala sohorni ugrobadi, bini bumung tamo chwng saimaya, pura chwng social media o bini chehara nukjak. Bo ugrobadi wngya hwnkhe bina notice, bo kuno dino phano phai at kaisa bui mwkhwtwng phal tongma jaga o je chatwi khaiwi mwkhwtwng hugwi bini je a dinni body language, bini chehara jongini sai phano laijak. Phuji rok porjonto obo hai chehara wngya. Obo hai khaiwi bo chini oro bukhuk song je mwkhwtwng phal tongnai rokno bo bebohar khaiwi bongni mwkhwtwng, mairum, narikra dap, everything jeta borok manwi phalmani, bongni pala, pathor jeta sukjaknai manwi bongni takari. Obo hai manwi rok twlangwi thangkha. Hwnkhe aboni bagwi chwng tongwi maliya. Hoitoba aphuru o chwng kwbangma chini engage wngwi chwng kwbangma jagao thangjakni bagwi chwng logi logi phai maliya. Horo se chwng khobor khwnao, chwng phai maliya. Hai phano chwng phaiya phano chini TISF tai chini YTF ni wngya khe bai MDC Suraj song phaikha, Sajra song phaikha, abo bo chini dolni no kaisa bedek. Chwng bwkha tongwi maya SATWF bwrwi bodol wngwi chwng tini kok chaplai phailaikha. Chwng oro usuk bai bo wngya, bongni jeta manwi twlangjakmani, borokno je bebohar khaimani, abono chwng Human Rights Commission ni thani o chwng bichar nainai, chwng aro tabuk thanglainai, chwng aro kaisa letter sue khainai. Borok ni manwi no phirogwi riphaithun, borok ni oro bina notice jebabe borok no oro bongni manwi rok no loot khaiwi, borok ni manwi no kaisa gari twi phaio, a gari o pura loot khai dakha. Hwnkhe bini abo tamo ba? Bini abo ba dakai ahai bile sikok ya dasa dakai. Obo hai khe se bo manwi dakha. Hwnkhe aboni bagwi chwng bichar naio, judi no ain no to khaina hwnkha hwnkhe Agartala sohoro illegal dogan pat kwbangma jagao tongo. Chwng tini tai kaisa gotona khnakha, nubo nukha ang, ani thani video footage bo sok paikha. Kumari Modoti Ruposi ni bwskango sadharon khoroksa buini bosong wanjwi aro dugan di tongmani chini borokno kolni twino botol mark khaijak yano phalwi rohorkha, phalwi chini borokno twi hamya khaniwi ruk khariwi butharnani chesta. Obo hai. Oborokno khe nukya. Aborokno khe municipal corporation nukya. Othocho municipal corporation ni doglam bwskango Kumari Modoti Ruposini je gate ni bwskango je footpath dogan di tongnai khoroksa wanjwi. Aboni bagwi joto din porjonto bichar khlaiya sak, chwng oboni bagwi andolon khainai, chwng TWF rok, chwng siring siring achugwi tongla, karon chwngbo nugo, o motor stand kinar kinar, footpath o jekhane sekhane chwngbo phunugwi ri mano, kwbangma jagao borok dogan ri tongo illegal babe. Abono khai nwng tangwi thangwi jongji moto khlai nwng bini manwi no hugwi talangya. Chini Tiprasa rignai borok kanjak. ST ni wngkha chehara bai da nwng obo hai khe khai. Chwng kuno dino abo nasigwi tongglak, chwng khainani do, chwng sai manslaiya khai thangkha. Kintu ba next time o jodi obo hai khe khaikha hwnkhe, chwng siring siring tongya, somosto Tripura rajyoni bororok aboni bagwi chwng andolon khainai, abo se chini kok, aboni bagwi chwng tini ma khainai. Hambai.